Bienvenue sur notre chaîne Son des animaux. Aujourd'hui, nous vous invitons à plonger dans l'univers énigmatique et fascinant d'un animal méconnu, à mi-chemin entre le chien sauvage et le loup mythique, le loup à crinière, ou loup à jambotte. Malgré son appellation trompeuse, le loup à crinière n'est ni un véritable loup, ni un renard, ni un chacal. Il constitue à lui seul un genre unique, vestige vivant d'une lignée ancienne de canidés sud-américains. Cette singularité en fait un sujet d'étude privilégié pour les zoologues et les passionnés de biodiversité. Son allure est aussi intrigante qu'élégante. Avec ses longues pattes fines, qui lui permettent de dominer les herbes hautes des savanes, son pelage roux aux reflets dorés, sa queue touffue et sa crinière sombre qui se hérisse lorsqu'il se sent menacé, le loup à crinière dégage une présence presque légendaire. Il semble tout droit sorti d'un conte ancestral, mi-fantôme, mi-esprit des prairies. Ce canidé discret vit principalement au sein du Cerrado brésilien, un des biomes les plus riches et menacés au monde. Solitaire par nature, il ne chasse pas en meute comme ses cousins du Nord. Il préfère errer seul au crépuscule et à l'aube, adoptant un mode de vie crépusculaire et nocturne. Son régime alimentaire est un parfait exemple d'adaptation écologique, omnivore opportuniste, il alterne entre petits vertébrés, insectes, et une variété impressionnante de végétaux. L'un des fruits les plus emblématiques de son alimentation est la lobera, littéralement fruit du loup, dont les propriétés médicinales naturelles contribueraient à sa santé digestive. Le loup à crinière se distingue également par sa voix singulière. Son cri, un aboiement grave et prolongé, résonne à travers les plaines, tel un appel mélancolique à travers les ténèbres. Ce son unique joue un rôle essentiel dans la communication territoriale et la recherche de partenaires en période de reproduction. Mais derrière cette beauté sauvage se cache une réalité préoccupante. La survie du loup à crinière est compromise par la déforestation, l'urbanisation, les routes qui fragmentent son habitat, et les maladies transmises par les chiens domestiques. Bien qu'il soit protégé dans plusieurs réserves naturelles, sa conservation dépend d'un fragile équilibre entre développement humain et respect des écosystèmes. Merci d'avoir regardé cette vidéo dédiée au loup à crinière, un trésor vivant de la faune sud-américaine. Si cette rencontre vous a émerveillé, n'hésitez pas à soutenir notre travail en vous abonnant à la chaîne Son des animaux en cliquant sur le bouton s'abonner. À très bientôt pour explorer ensemble de nouveaux mondes sonores et animaux.